Mae Plwg yn cysylltu addysgwyr gyda greadigolion a chyrff diwylliannol i danio creadigaeth disgyblion. Dyma Dewi, athro ysgol gynradd. Mae Dewi'n llawn cyffro o feddwl am bosibiliadau'r cwricwlwm newydd a mae ganddo fo i ddisgyblion syniad gwych am brosiect. Artist ar ei liw tu hyn ydy Siân a mae ganddi sgiliau a gwybodaeth all wireddu ei syniad. Yr unig broblem, dydy Dewi a Siân ddim yn nabod ei gilydd. Wrth lwc mae Dewi wedi ymgofrestru â Plwg. Mae Plwg yn helpu pobl greadigol, cyrff ag addysgwyr i gael hyd i'w gilydd i danio creadigaeth disgyblion. Mae gan Dewi ddiddordeb mawr mewn dod o hyd i bobl newydd i gydweithio efo. Mae'n chwilio'r cyfleoedd ar Plwg yn edrych am rhywbeth addas, ond does ddim byd perffaith yn dod fyny. Felly mae Dewi'n postio'i syniad fel cyfle newydd. Mae'r broses yn andros o hawdd. Mae Plwg yn helpu chi bostio'r holl wybodaeth berthnasol am be ydych chi'n cynnig neu be ydych chi'n chwilio amdan. Yn y cyfamser mae Siân wedi clywed sôn am Plwg hefyd, ac mae'n penderfynu ymgofrestru. Mae'n wirioneddol hawdd creu cyfrif ag ychwanegu rôl ar gyfer pob un o'r ffurfiau mae'n gweithio yn. Mae Siân yn ateb ambell i gwestiwn syml ac mae phroffil yn gyflawn. Gan bod Plwg erbyn hyn yn gwybod am waith Siân, pan fydd hi'n clicio ar cyfleoedd, mae'n awgrymu cyfle Dewi iddi'n syth bin. Mae'n swnio'n ardderchog i Siân, felly mae'n cysylltu â Dewi drwy Plwg i ffindio allan mwy. Mae Plwg yn anfon neges ati hi, ac yn anfon linc ati phroffil a'i manylion cysylltu at Dewi. Mae Dewi wrth i fod i glywed gan Siân, a mae'n rhoi caniad iddi, yn union be mae'n chwilio amdan. A mae disgyblion Dewi'n deud bod y prosiect maen nhw'n mynd ymlaen i'w greu yn anhygoel. Ewch i Plwg.cymru heddiw i gael hyd i'ch cymar perffaith. Plwg.cymru. Cysylltu addysg a diwylliant, tanio creadigaeth.